Hello guys. Borok sao it bokok si kainai. Chwng tak iko thang tongo do. Nainani. Iko do. Ta khaile bana. Iko oro tongkhu. Iko, omo thungsa kaisa. Gan tan pa bisu khaike ba. O po. Iko bo. Kai naina se phayo kai ati khe nai ba hino. Ar khe nai ba. Ang si manai ble, ang si jaga bukhi jak. Ang si bongno ba ka gai khungna ble. Gabrok sati khe ung kai. Iko omo it pho. Nokha naina phailai ya tuda. Chwng khe ba, khna hwnkhe khe ba, naina phaikha tei tini khe. Yang tei bar baki yang rok tongo. Sini ya, borok semali misil hai tongkho bangmani. Ang khe amok sajak. Titi bo, sini. Ang khe kiriya da. Ang tam sanai ne. Nungya, joga waisi pano. Khnaya, rong hwnkhe. Bokhok siya khe bon ta khainsa, tuka tukra khaya. Nok jotono nukha na ani YouTube thumbnail o. It, mane, bokhok si kansa o chwng it naina hin thangmani, o it kok sao tei cherai bwsa kabo hinwi je khnaui naina thangmani. Phiyaba borok sao chwngno bokhok si ka hinwi. It bo phunukha. Hwnkhe tei borok bo kok sai tongo, nok bo khna khna aro. Abono hwnkhe ang khe hino kun dina abo tam sanai bokhok yakuna hai ma tongo ta ang ani bwkha bai kai. Abo to saimaya khna rogo phunukno. Tei kaisa kok khnamani bong khuktwi, bong khuktwi khnamani tam sanai. Borok sao, mane, aro books bokjak tongo kaisa, books rio borok. Hwnkhe boi aro ekta duita rio nukha, hwnkhe naina phaiwi thaisingo horono kisa, mane, time age ta, 6ta 7ta obo hai rok time rok wngna abo. Hwnkhe, mane, yakung rok nangkha, omo somo hinmani. Abo to onek chaya samung wngkha abo to. Hwnkhe abono tabuk tam saimaya kho chwng bo, mane, bolte tam sanai, bokhok sikai sao ta. Hwnkhe ani bwkhani mote hwnkhe abo kun dino phano baya kho. Swbaya kho ta borok. Borok bo a kaisa manwi nukyani nukmani manwi no aswk sohoje bokhok glak. Saimaya ta abono bobo hai rok no saimaya.